Mamiyano mahal buksarawe, mahal yang iya pakalanan. Matu iralaut aisak silu, rajigajig silu, lel walu. Matu iralaut aisak silu, rajigajig silu, lel walu. O bilaysak walu, lel riyaysak silu. Matu aisak silu, silu lel walu. Aisak walu, lel riyaysak silu. Memasa ni, ayap masa ni ang ray, kau kawe weta, song chocho ni karasaras. Masa ni, miya son kamar amen me. Koyay lang kamarak agasin waranchu kaya kay. Aniya kamarak kay waranchu kaya ko. Puputiyang bon kisin alakan nanalan tanan mot macho. O membir kay pirto kangala. Agay moratiyang nan wasa tsakain, wasa me puel petepet miye. Resoto wasata matang, tara wasata matang, puyaki puelo asot sotelal, ani katipin takarata kisin waran chugaya ko, waran chugaya ko me apchen was rayap majority o mangala. Puyaki kalwarail soche lel wasalal. Ekay kisin waran chugaya ko, puputiyang nanbungan tip chakajanggay. Atip chakajanggo lao kairda rayap kasokela kisin chugaya ko. Ekay moratiyang nanwasa puel mau, wasata o kairda o kita wa to waran kabarabar. Ekay war ebuki, ekay war wanisak, o ekay war silisak. Radik aisak walu lal risak silu. Kumaila rin rong o pataki wewen karasarasan son kamaro. Irail kan magin rong masanin tamasan tuan wain coach, apsotakin weweki, radasong kisin waran chuke, mapuputiyang pon kisinalakan, enan macho. Ngen suwat, apkin koto o atiyasang, tamakin kamarak nan kapiterail. Kisin waran chuke, mapuputiyang nan wasa tsakaino, wewegi rail kan marong masano, o matang peran kita, rongorong, te peran kita, rongorong, apa sotakin changala re-rail. Maapaleo ta kamakam ken lel Israel puwegi masano raken matang loti. Ama kamarak tiyang nanbungan tip tsakajangko wawagi Israel kan maken rong masan abanan en sambakan o buko pakpen tupsokan kin kasokela masano re-rail. Yay me sotakin waki. Ama bubdiyang nan puel mao wawagi Israel kan makin rong masano o wawagi mao melel. Apkin wa re-rail. Renakay wan chocho wayabuki. Renakay wanisak. Renakay silisak. Wala ba na sawas mensang wat masani kasambal ki pegar en kauno. Kasambal ki lukuwar ta pegar en kauno. Iraselu may men eukiyang gajayal maparatanan irabugat may kasambal ki. Kayaw mamuna tayo laleta pegar en kauno. Karayaw mamun atay lapali pegar en kauno. O kasilu, mamuna tayo kolokol, pegaran kauno. Magkatayil ko lang rawat ay nininsan sa long katayil niya kaweweta karas-ras pot mewya. Mwen nila sotahan anin bil kaweweta ame ko sa iya metap. Song siluwat may kasalitan ng kaban may imen tayo meta mo mao. Pwegi may nalag child ban watak irawat ok child ban metawa me lalagay ban sa so lang la
det så där är chansen sa ulang ala det så där är chansen ala da Christ sa besongo der mo raban wrong up ano ko sene dian me reservan wiala sa ulang kay aba sapong kawawa mo tama ko dahil karkorong met magdahil ban rong mau te dahil bang watak mau o gusto ko saya menemen dahil yang mo na dahil aldeta masano dahil mabang wiyata pul mau dahil mabang kareta sito ban kairta re dahil teso kahit din buwagi Satan me ban prabala te norokan tupsongon sambat te punoten sambaban karedak tay so taleta masanin koto kutay laramas me uya pasan ben masan wat ako ko sayang kutay magtay soto utan aleta masano kolokol yang kutay patokoti yang nanmong yung kutay kolokol retay agtay bang kagato bubusang masanin kot tama kot patokoti yang retay Mail kutay watak nan bil Mark payo silu lal walu o bil Luke walu lemaw lal walu ako ko saya pil story ota ap magatay sudaban watak mau kutay ban kagata hindame Satan makelay sang ramas Satan kakota parabasang tama kot patokoti ang kutay ban kak matamatawam me punutan samba ban kak kelay sang tama yale sang kot apok puksara masan yang ketail menian so meyale ta Christ yan ki song chorus yan ki manaman en poeti Satan yan ki manaman en kawela song suwatkan yan ki manaman kaibil karonga testimonyo mesansal mensang wat yan ki manaman en kausasang ngayon south. Eri magatay suruban sandiyang masanin ko to hutan watak mau. Katail maban kareng pain katail en gak lusang kamauran ko to. Seat mapati ang retail panso to wa aban mangala aban ola. Pwede atay sote insanoki apali waran chuka botet. Malmangi chuka kinanane kataila napali puen kak kairta mau. Masodok koyasi chuka ba mangla. Magdai sotak yang pil chuka ba ambil kak mangla. So nga napal kay kinwiyawi yang chuka bot puen kak kairta o kairta miyawa. Miya so nga chuka me kairta absoto warail. Naneo story me tel wadak nan rongamao kan nianso me Jesus o nawaran kan alyalula tenerat ekasayang ti chuga bot me baan miyawa pemalamal absotawa tama Jesus inda karyala chugayo nianso meraburoto chugayo mangla pagisotawa Hari hirapukat esong-esongan kasalayang ketail. Magketail aramas inini nanana kasampal ki yamamana taila deta pekaren kauno. Maglang kasalayang ketail songan aramas paman me. Kayo aramas men me aleta masanot kiyang nan mong yung absitin ko ta prapala. Prapala sang tame patitiyang nan mong yung Magdaibang watak mabuenta kisang nan mongyong iray. Mongyong naramas po ko. Esoto ko to anso me masano ko to aprapa ta kisang men soik masano. Aramaso ale ap Satan aramaso maiteng dagdail maiteng Satan and prabala masan me patitiyang nan mongyong child. Kareta kutay sota paita dagdail salongalasang masan tawaran juga makonayangan patati lalachayil. Imen burang watakang katayil na nisak waluan matu. Masan ni kumail eri wrong
o bataki way wewen karasaras and son kamaro. Israel, isak tuwa, Israel kan magin rong masan tuan wain coat, apsota kin weweki. Rarasong kisin waran tu kay mapuputiyang pon, kisinyalakan, ennan mato. Ngayon suwat, kin koto, o atiyasang tama kin kamarmartiyang nan kapedirael. Israel tuwete, waran tu kay mapatitiyang pon kisinalakan, ennan mato. Israel kan me soto weweki. Yesa me palilaw tanan sok dahil bilin koto, awiyap pukon, sombatak men the pastor men the one paran men the Israel kan magin kawait ki masanen kot and kawawang dahil ni sanama pagdahil kakaleta. Apil niyan sa oto dahil aramas wiya miya dahil puko. Eman solang miya puko. Dahil anana and wewe kila tete kila masanen kot. Yamama kayo may siya. Sombatak one paran pastors kan, te Israel kan me, kin bataki way, te patabatangki, masanen kot, ananen kawawa mao bugdailen kak, aleta, o kasaneti nan mong yung tail. Kariyaw, ewiyaw pukon, emen so lang, en nanchiyang en wewe kila, masan magin kapulway ansokaros. May suriban wewe ki, ay kamedalen me, atail puko en kola rapaki. Ismay ban kak tirata, te ismay ban kak chuwang, meban kawewang ye, tamay rong ran sa rawyo. Wasa may sa wewe ki. Puen kak wewe kila, tamay rong ran sa rawigan, o en uya megot meban kakirata ay maurin solang. En uya megot, may ban kak kareng ay maur en kabureta wa. Iwawagi matiranan so dahil gin kabukoki ang Israel kaunakan, de Israel pastor kan, de Israel son kawewe kan me. Rasulullah uya Israel puko ni unsak. Abaramas pastor kan, de Israel kan makawewe masanen kot pan uti wasakis. Magday suraban taulalale o matamatawa mao ta magday karonga. Temenaleyang kecil, o patokti yang nan mong yung kecil, o kanakit mau, kolokol, mata-matawa, o nopuki, agad suluban kak wewe ki masanen kot. Jesus pen kasalayang na warang ko. Met pa'y kumail, pwede kumail, kot mo'y tatar, kumailen, wewe ki, karas-ras pugat. Pagkata Israel aramas may kos-kos yang ni karas-ras. Israel gin rong-orong. Absolutely nalayang Israel. Israel gin kilagalang tama uyawi. Absolutely kamelele. Panbak tabi Jesus uyata manaman kan magkapuryamoy. Mon mesarail. Ab malaw-law na ramas, makamelela Jesus Christ. Malder puriyang may ganyan, so magmahal patabatang kiway masanin kot, tawiwi at atokan kot, agay aramas, kaiten balilaw din aramas ko, pan kamelelay kumaila. Paktoro na so, may megay tiban niyang kumaila. Amagasambalo, Israel, me, aleta masano. Kudailen kamang Israel. Kasguli Israel ta. Poren kak uyat chon tatongay. Meban bil kak euran kiway masano ong Israel kan manane. Eri yamama na maleta patak te kawait kan magin koyangog nan ewe ran en ranen kawait. Ran sarawi, niyasil, tabil ran take te ran toror kan, makasandiyang ngukan, karonga, masanan kot. Kawiyara masmen, magin manale, o nagatala, o nabuki masanan kot, men wewegila masanan kot.
Tagawya ramas men me kinkoto ran sarawit niyan son batak teranen kaweto paren kita rong utan mawan batakan ab niyan so mabam tola lignimo sota ba nalayangi managalar tame rong ran sarawiyo te ansawan kaweto tagawya ramas men me kinsan sarawi ran koros porsaken koto sarawi Ap niyan sa mi ban tolay ban mataweta punutan samba ay solam imano kaila tame irong ran sarawiyo. Tay korong ran sarawiyo. Tagawiya ramas men maniyan sa miyala ikola sang niyet lel ran sarawi uya ono po kitame rong asang ay pastor tawan paran kan di raison kawit kan omen watawatak umayteng ang sarawi en kawewayang ya when we megot kasambaliwang ya o en karyang ay more en kakirta manmangi kaiten medal me Satan magtay sotahan kinganen kot ban lose pan Satan abniyan so magtay lalayang tayl masanok tayl nanak kamedala Kudala nana may tengi song koros. Ibru ilaraw tayo sa kriyaw, rajug kriyaw, masa niyang tayo. Imet chapipan at tayo poson, o kaimsak pen at tayo poson. Tame, wewen met. Magdahil ban pain, kotoke, kamaurop, kipen at tayo kel. Kudala sa rabang kakamaula. Kudala nana may tengi Jesus song koros. Payankak sansal kamor maklalodong child and kakun saklare child. Paul bil kawet kiyang child me kajalanak kolokol kamaro lel ni mui. Tame song tayang child. Child ban kak lusang kamaro at magtay so da kasambal ki, tay so da apali ang child, tay so da kolokol ang child. Mauran sa ulang aso da uyam mauran wikeo. We griyaw, we silu. We have more patabateo. Pen Jesus ko saya, makasamoy. Kasamoyar more sautuk. Wawagan niyan so magdalaleta Christ. Kadail wiyalar, kadail angiyar more sautuk. Menda magdail melalakap. Agdail ban mimiran Jesus kokolata. So we have more ran kaita. Ama kaburyang mayo pwegi mail mangi dahil koros mangi me. Songasong paranin samba kapunoten samba ban mi anso koros. Ni anso magdahil ban mimi bon samba wat. Uksaraw masa niyang dahil me so kisang ni anso magdahil ala Christ so kisang kawal kan rechal. So kisang songsonggan. Ababugat mimitar me. At ang magdaiban depend on is Jesus. Kadaiban may din Jesus. And uya, bawasan ba na tayo more bugdailan kak pawedi sa angkoros. Israel mail mabak pankakin tayang iya me. Nanwigyaw sotas song lalang kowe. Niyan so magawiya Syrian quarterman. Pwede makabanda so, kabananane, kasawiya maur medal kamamaurang renkot teso. Pagpupusara maasa ni Satan koto prabala men prabala kawela. Wawagi anso karos ni anso magdad karkaran lalan kot. Satan atatok pan uya lalaut la. Atam pan uya uyang child man yanso magdad pan kel ki Jesus sombukat karos me Satan pan songan kiyang ki child asur pan uya megot laut. Pwede ka dahil koparabor ki Jesus Christ. At dahil person, miran Christ. Kadahil ba lalong nan songsong? Kadahil ba miya ang so mesitin ba bil kapunet akin kadahil kapunet ang samba. Ayaw mo man maay penenay ban men mga yata. Sisongan kapunet chay kan mamiya. Magkadahil emenemen dahil kin lalong nan iwiwran.
Kedai surat coror sang song bukat. Kedai solangan anki. Kedai makolokol tail menanan ciangan kapaya ta kuburan kot song kedai. Kedai luya ramas pai kay puegi. Niyan so magkedai kapaya ta kuburan kot song kedai. Song kan ta kabunot kan. Surban luya yang kedai megot. Chopen ko saya. Maibuti ang pon samba sudah megot. Amuin mau yan melasang sambawat sudah megot ngay. Dahil burang watak, sang isak walulal, riisak silu. Kaya unsang naramas, isak tuwaw, Israel kan maganrong masan tuwan wain coat, ap sotakin weweki, rarasong kisin waran chugay mapubutiyang pon, kisinalakan nan macho. Ngayon suwat, ap kin koto o atiyasang, tame kin kamaramortiyang nan kaped Israel, damong yung Israel. Maglang tama uyawi, peya uyawi. Satan koto men peyanguk, o atiyasang tama kot kiyanguk. Kung sarama siniyang dahil, maniyan sa magtayo uyala solang kay, katayo uyala, son bayan kot. Ephesus, siralaut wano, kasalang dahil, magdalana na, puriyang jaten, mawen koros, ran koros. Pagdahilan kak palian, imun chichi. Magdayba ang puriyang wata kanta, atiyasang. Wow kaya surla kotot siya. Alawasang, mayakot mabangay. Bananana peyang aramasa po yan, kisang. Kot, kusiyang ranwat. Buksara masa ni ranwat siya'y ranan kamaur. Kaitan lakap, kaitan pali. Ranwat, ya'y ranan kamaur. Satan, sodapan kakisang kuburan kot, remwi, makasuraban maiteng. Karyawan sa naramas. Kasinwaran chugay mapuputiyang wasa. Tsakain o wawagi Israel kan maging rong masano. O matang paran kita rong-rong. Esota kin tiyangala Israel. Maapaleo ta kamakam kinlalong Israel pueki masano. Ramdaman met pueki masano. Pueki tama ka karongayer. Pueki rongamaw. Karonger, tagalayer. Ragin matang loti. Ragin matang loti. Wawagi uyasong naramas me. Ransa rogos pan koto pen. Pagmak. Aniyan so may pitola sang nanimwat. Timanogela song koros may pagmanggi. Ipura lang ay mauran mas. Pwegi isota men kola o kalautela to watak o wewe kila tame irong sang sombatak tawan paran the pastor ka. Mia ay puko and so lang. Buksarawi sa uyawita po yan ang at pastor kan tiray song kawit kan and watawatak. Kajahil pa yung mau. Ranwat. Masota puk saraw rewi. My recommendation, rabagi tayo bukan watak ran koros. Aban uya song lauteo. Ang kowe, ang kamwi, o amoy penene chugchug. Isorakak. Memeir. Ap mandamadawa me ibang boita. Miyay datok. Ikusiyan nga man mawaran chugay o magtaisudaban apali mao. Aban uyala chugay moin aban soto kairta mao. Aban kak moin kairta biche wabil mangla. Magtaisuda apali mao. Koya si anana koyang. Pil alanak jay bil kamangayaki.
Chugeo buen kak paita. En kak miyawa. Me Jesus sungguh ko siyang trail magday solang kan dagday koros. Sampa me alayar masano. Ananak kairta. Kakairta. Sito te. Masan me santiyan nan mong yung trail. Buen kak kuya me got lao tong trail. O Israel kan me miluma trail. Te koros. Me wawagin trail. It's not Jesus' responsibility. Mia trail po ko. En karayang sa umkatan mo yaw. Kung sa rawil masin yung trail, magtrail ba ang soik? Jesus suraban, si second sa bagay Jesus force taban itinggi yang aramas en aliata maasano. Mia amo ay po ko ong masanin coach. Kasi luwan aramas. Amagin kamarmarti ang nanpungan tip tsaka ko, wawag Israel kan magin wrong masano, may wayarong orong, nan karas-ras wat ko siya Israel koros, sang nan aramas kayo lel may kasiliman magtayo, wat-watak met, rarong masano. Abrasur naman alayang Israel. Magin wrong masano pananan sambakan o pakupen tipsokan kin kasokala masano rerail. Yay me esoto kin waki. Minjalan bakalang nan Mark ralaut payo radigdig isak payo le riisak. Nan Mark, rong mga dami Mark ko sa yamet. Mark payo, radagdag Isak payo, lalri Isak. Rong amawan Mark. Son kamarangko. Yay magin kamarak masanan coach. Okay? Pastors. Son batang, son kawait kan. Yay magin kamar masanin kot. Koneng melel koros men uya pukawat. Engak wewe kaitan engak wewe kila tamara bam batang ki. Niyan sa wan kawait rengak kawewe ni sanamao po aramasen kakalayang Rahel. Umayte ngayon sa rawi. And we had to talk. Pagdailan kak pay kita. Kumain sote wewe ki te ekay aramas rasang waran chugay ko magin maratiyang nan kisinyal. Niarkin wrong masano Satan apkin koto o kawesang Israel. Nan matiwag dahil charong atiyasang. Amet kawesang Israel. Wawag utan nakawela ramas muna ban kakisa. Labalan peyo mauyawi. Magarada aramas so wala sang nan maurin solo. Niar ekay aramas rasa yang waran juga ko memorti yang nan sinyal. Niar ken rong masano Satan na koto o kaway ta kawesang Israel. Ekay aramas ken rasong sin waran juga memorti yang nan wasa chakain niar ken rong masano raken paran kita o ale. Basoto ken changala Israel o rasoto ken waray. Wani apal o kamakam kin lalong Israel, puya ki masano. Sangan ko sa ima, kamamaya magkasaulang. Ayaw tayo lang kasi kasakaw. Isko kung may purpura palyo, sira ka kami nalang magkauya sa ulang.
songan kamakam bukat. Imen kataman kiyang kejail koros. Ni ewan so, kejail uya aramas depan kay. Kot makalangan ng kejail. Karada kejail yang, kejail kan maalayar kamor. Kejail yang paiki. Payan kot. Puwag ya kejail men alayang kejail. Auta na kasambal sa met, kejail yan kolokol. Masanan kot ang kejail. Ang sokoros, tarong umawat. Isa kisu, abra sota kin changala re rail, o sota kin waray. Puniapa lo kamakam kin lalong rail, puye kin masano, ragan matang loti. Kaya ramas kin rasong waran chugay ako, mamarati yung nanbungan tip chakatak. Yay rail kan magan rong masano, aboy ke punot and maur sambakan, noro kan tupsaukan, o songan inang caykan, magan parata, o kasukela, masano makarata esotakin, wah. Isong naramas pukat may indame, akakuyayar chukan labalayo, may pumalamal, utan, panglangwe banta, karanyang wah. Aman sa oras, chalban, pas pa chukayo, second time yawa. Miya sa wanso lang met paminan sa bawat. Kudailan na santi ang masanan kot. May tayang ngan sarawian kawait child. Bukdailan kak miyawa child. O parsa kayang tatok. And waway rong amaw. Wa and miya. Miya sa ngan matamataw yaw maybil. Nan pa riyaw sa malarom imiruk. Ami ko sa iyayang yeme. Ama ba ay beninay kamawla. Kami iban pataki yang atay beninay ko. Icharagi ita iyo beninay. Memaw. Atay buko meninin chelap. Usaraw masa ni me. Rak laler. Absurd ton tadok. Dahil kalap karong nan rahan saraw koros, nan testimony kan, karan yang rahan sarawi kan. Coal budget. Is may banda tong makuwat tangay. Is may bang wala masano. Kaya na sawas pa na. Son kawait kan. Iman ko sa yamat. It's not easy. As ito mga anudo pataki aramas. Especially for me. Ngay, ito kin paran ki. Kasi nantaw ko sa kusay. But I am not afraid of the gospel of God. Because this is the power of God. Tami watak, kung kung yung melody yan, bataki yung reiso lang kan. Reiso lang. Sarapin, putak. Ay nono kan, ay baba ka. Pui kamor, makot. Katski daw ki sapuli mayeros. Sote men balasang. Puyin ka kan ki kamoro. Why should I hide it? Tami ban gigiyang pen ngay o ay banini. Abayang mo man ay neighbors kan o Israel kan malimilum mo ay. Kabahan sa lang ala working ay. Masak. Mwenye tabik choro may masak. Usaraw bil masa ni me. Kinkaredak chay surta kapayata kuburan ko. Wegi atay masak. Ikang iban isurta man naman nakalate isurta man naramasan ko sa yaya. Anyway, let's get back to tamang tayo ko sa iyo. Isak tuwa, pwede punotan mo rin samba, noro kan tupsokan, o song inang tsekan magan parata, o kasokela, masano. Makareta, esoto kin wa. Isura kami dalang magkatay sa ulang kan, soto man wa and miya. Abtay man klang wa. Pwede buksaraw masa niyang dahil wa
me ban beluya pais pen atail pan kulang ren kot pan kis emen chay Tebam alkisagis Hol menda ata iyan kaip ko way. Isuro wag magmailkin matematawa call WhatsApp. Anso koris bam ibang call ki ba pilen me se bang kar ki de I know there's a lot of people out there who doesn't know the word of God. Manane sharing of the gospel the Huawei masan in court in the long run. Ter mamal ki bukawat. Kasambal ki tama court ki yang patokati tama mao. Court pan ka tunuyada song kan koros makonengan uyawan. Ekay rasong kasin war memority yang nan puel mao ragan rong masan ale okay ap kinwa ekay kinwa silisak ekay wanaisak okay wayop ki sudah lang wa yawan toto mao aba kitin nembe silubukat pen kasaleng katail me ananen miya wa maisak ta silisak ta wanaisak up and miya one waran two ka magkatail patokote and there kay tamat uyala tip and hell pumasok de banwa aban lopti o kuskusla Kitay saulang ang rambagat yaira child mimiyata kisin yay lullul lala child child kulo cha masano child apali masano ang child Mahey ako dyan kapay kumail ta o kiyang kumail pil another level of glory kumailin kak tutula tamok nan maurin sa ulang magmail milala atuan kumail kan may say kala kamawar wat usara masan may ranwat siya ranan kamawar kahit yan lakap tapali So men wewe ke maban mela pongwat tabil mo rin sa rawiwat. Area 2. Kajayil ban soy kala ranan kamaur makot kat kiyang kajayil ranwat. So tabil yawasa kami. Pwede ban sansal nan station ay bilmen batakiyang So dali naman merok karong masan and ranwat. So dali wasa magamiya kakalubugti o pagmagren kauno Jesus o aleda Christ and we alam kauno san kamo.